Lumaku maring sétra papajangan. Apan sira Sang Hyang Durga madadi Durga. Duaning Ida Betara masembahan Durga sané mangkin, sétra sané mangkin. Ini peparang kita panjangnya padu-padu dawasa. Ngangkat Ida Betara jadi Durga. Manadi Sang Hyang Ratu Mangkado. Ayo, Ratu, Ratu pada Godang Suara. Ratu, Ratu, Sampun raris medal, medal Ida Hyang Roh Kini niki ring mercapada. Inggih Betara sané mangkin, mangda suéca. Akéh buta-buta Ida Hyang Roh Kini. Tuun sané mahawanan, menang kelabain antuk panca butan Ida iriki ring Palikulina ring mercapada. Ratu madasolahan iriki ring mercapada. Inggih, Ratu Betara. Mangda prasida sané mangkin sing Betara nyuci dados Dados ida semeton Paduka Betara Betara Brahma tunas. Mugi jagaté mangda tentrem kerta raharja iriki ring Bali Pulina sumedang, inggih Betara. Risampun singgih Betara jagi nyomia iriki ring Madya Pada. Hyang Betari Durga. Apa nana ditabuh sing Sang Hyang Siwa? Sang Hyang Betara Brahma Wisnu sing muang Iswara. Wenang lukas sira Hyang Paduka Betara. Aduh, wenang anu, manusia. Mari kanang panca pedawa ngaran ing kedua. Yén pidan ja ada di Mercapada. Yén pidan ja ané madan Isaha Déwa. Rikala itu, sira Hyang Betari Durga mari kanang panca loka. Rikala itu, Lun, Hyang Betara Brahma. Mangké anak ajantos apa? Adeg sira Sang Hyang Rohini. Adeg sira Sang Hyang Panca Maha Buta. Adeg sira Sang Hyang Panca Maha Buta. Di dalam kampung pangkat semangkot. Abdi sembah, abdi sembah. Jero dalang kampung dan mangkin duaning sampun purun pisan dadi ngemedalang singgih ratu. Dados, amin, titiang inggih Betara. Wah! Inggih titiang. Inggih titiang, pamit. Ratu Betara titiang sané mangkin nuwun pamit, singgih ratu sané mangkin ada di sekolah. Inggih titiang pamit sané mangkin. Warita mijil. Warita mijil sira Déwi. Arya sang rangsuk ikang raja busana. Déwi Durga kulun nurun. Wipraya tedun marikanang pepatan agung. Hyang Betari Durga. Angkate maka, nang kiri sawang kampung. Pamangda tiang paduka Betara. Apa sih paduka Betara? Ngamartaning saring Panca Maha. Yan samangkana, enak-enak kita ngangge pamulya maring kedatuan. Ayo, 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 ayo. Tolong kampung kebut dulu kana kedatuan. Duh, duh, duh. Sang Hyang Iswara katapak dening Sang Hyang Pasupati. Alungguh, alungguh, Déwa Ruman. Kapan mangké di kuda nang watak panca mau. Alungguh, alungguh. Mijil, mijil, kuwi sira. Nuwun nyusup maring Bayu Palungguh. Maring papusuhan wonten Sang Hyang Iswara Déwa. Aja sira kami unduk wanagung bono. Ayam semelungguh mukian. Wamangan dong putra. Kalau ring panjenengan putra sang. Buta pala bangsa. Mijil, mijil, kuasa saking taksu. Rumusuk paring payu para liyan. Maring ati lumanda. Sang Hyang Brahma Déwa. Aja sira kami udah buana agung buana. Ayam selulung-lung. Wamangaken putra. Tiga. Saluring panca mangkana. Buta kala jenar. Mijil, mijil, putra saking pasangan. Lumusuk maring payu palang jantung. Maring ungsilan wanda. Sang Hyang Mahadéwa Déwa. Aja sira Hamiruda Buana Agung Buana. Wayang sepuluh. Amangan hangin putra lagi. Mijil. Saluring panca manggihan Sang Hyang. Buta kali ya. Mijil, mijil, pusira saking utara. Rumusuk maring Bayu Palung Jani. Maring Amprulung Wanda. Sang Hyang Wisnu Déwa. Ayu weta sira Hamiruda Buana Agung Buana. Ayam semulung-ulung buktiasa. Amangan hangin nompo sira mangku. Saluring panca maha butan Sang Hyang. Buta kalungan suara. Mijil, mijil, pusira saking madya. Usep maring Bayu Kuala. Maring tungkuking ati lung wanda. Sang Hyang Siwa Sada Siwa Prama Siwa. Waja sira Hamiruda Buana Agung Buana. Ayam semulung lombok nyangka. Wamangan Hamiruda sira. Mijil. Saluring panca maha butan Sang Hyang. Ulun. Sang Hyang Hindu Pertiwi. Watara luhur ing akasa. Brahma Wisnu Saraswati. Sang Hyang Jagat Nata, Sang Hyang Tripati.